Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Ziouv, Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh mbenc ziangx mingh tin-dorngh nyei fai? Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv. Gunv longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. nyei zuiz-mietv nzengc. Ninh maaih nyei zuiz-mietv nzengc. Ninh maaih nyei zuiz-mietv nzengc. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv nyiemc zuiz, ninh maaih nyei zuiz nzauh nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei buv nziaamv siev cuotv zuiz-mietc, yietc liuz zungv maiv nzengc qaqv. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih duqv zuiz nyei hatc maaz. Leih duqv zuiz nyei hatc maaz. Leih duqv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih duqv zuiz nyei hatc maaz. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv buv nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax liouc daaih. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, caux yie duqv zuiz nyei win. Caux yie duqv zuiz nyei win. Caux yie duqv zuiz nyei win. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, caux yie duqv zuiz nyei win. Haaix dauh gorx-youz laengz zoux cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Da'faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv, Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Da'faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv, Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yie zanc-zanc qiemx zuqc nziex, zien hnamv nyei Ziouv, kungx maaih meih ganh nyei qiex bun yie baengh orn. Yie qiemx zuqc, yie qiemx zuqc meih. Yie zanc-zanc qiemx zuqc meih. Tov Yesu ceix fuqv bun yie. Yie daaih kaux Ziouv. Yie zanc-zanc qiemx zuqc meih caux yie dongh yiem. Saadaan nduov yie baamz zuiz, tengx yie hingh ninh. Yie qiemx zuqc, yie qiemx zuqc meih. Yie zanc-zanc qiemx zuqc meih. Tov Yesu ceix fuqv bun yie. Yie daaih kaux Ziouv. Yie zanc-zanc qiemx zuqc meih, maiv gunv haaix nyungc. Tov Ziouv daaih caux yie. hnangv qiemx zuqc meih. Tov Yesu ceix fuqv bun yie, yie daaih kaux Ziouv. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu, hnangv diuh nzung gorngv nor, yie mbuo gengh yietc zungv zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, bun yie mbuo haih hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Laengz zingh haic Ziouv weic Ziouv bun Ziouv nyei Singx Lingh, bun Ziouv nyei waac dorh yie mbuo haih yangh zaqc Ziouv nyei jauv mingh, bun yie mbuo mv mingh pien, mv mingh mbiaauc, mv mingh zaaix, mv baac zanc-zanc mangc jienv Ziouv Yesu mingh. Laengz zingh haic Ziouv, Ziouv norm-norm ziangh hoc goux jienv yie mbuo. Ziouv yaac orn yie mbuo nyei hnyouv norm-norm ziangh hoc kaux Ziouv, lorz Ziouv, bangc kaux Ziouv. Hnangv nor ziangh, hnangv nor yangh, yie mbuo mv haih mingh dorngc jauv. Laengz zingh haic Ziouv, norm-norm ziangh hoc Ziouv dorh jienv yie mbuo, yie mbuo gan Ziouv mingh. Zanc yie mbuo laengz zingh ih ndorm bun yie mbuo haih juangc jienv yiem naaiv, haih longc nzung daaih fu-sux Ziouv, haih longc nzung daaih ceng Ziouv. Deix zungv nzung se weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc hnangv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qiex maaih hnyouv haih ceng Ziouv. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh hnoi zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv. Maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv koi yiem mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziux duqv Ziouv nyei en zingh. Fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv. Fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh heuc Mbuo Se Nzauh, Maiv Zeiz Saah-Dorngh. Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc, Maako Sou da'9 zaang 49 mingh taux 50, Lugaa Sou 14 zaang 34 mingh taux 35. Mbuo koi jienv Ging-Sou yie doqc mbuo mangc jienv oc. Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc, naaiv Yesu gorngv nyei waac, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh gen mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Maako Sou da'9 zaang 49 mingh taux 50 ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh oix longc douz bun dauh dauh mienh cing-nzengc, hnangv mienh zorqv nzauv an ziec nyei ga'naaiv weic bun wuov nyungc ga'naaiv cing-nzengc. Maiv maaih uix nor, nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv nzaaih daaih? Nzauv hnangv haaix nor haih bun nyanc hopv maaih mueix? Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh caux laanh horpc, laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Lugaa Sou 14 zaang 34 yiemc mingh taux 35 yiemc. Nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv nzaaih daaih? Zoux buonx an ndeic yaac maiv lamh longc. Dox guangc ngongh nqaiv ndui zoux buonx yaac maiv duqv. Oix zuqc guangc hnangv. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, baeng normh muangx Tin-Hungh nyei waac. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv nyei fuqv liouc taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong bun yie mbuo haih zieqv duqv zien kuv fienx. Yesu doz benx dauh baamh mienh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi nangh daaih, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, hnamv zaaic Ziouv nyei en-zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, meih mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo se zoux nzauv yiem naaiv baamh gen. Njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv nzauv nyei mouz deic, bun hiuv duqv nzauv nyei eix leiz, bun yie mbuo hnangv nor faix fim nyei simv jienv, bun yie mbuo nyei nzauv mv zaamv mv tuix bouc yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haiz nyei Ging-Sou haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, dongh ndo jiex nyei dorngx daaih haih zanc jienv yiem naaic. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih gorngv zaqc Ziouv nyei waac daaih bun muangx nyei mienh, ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, haih zipv mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih zoux nzauv yiem naaiv baamh gen. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv Yesu gorngv oc, mbuo se zoux nzauv. Se gorngv mbuo zoux nzauv nor, bun cing gorngv oc, baamh gen naaic huv jienv mingh. Baamh gen naaic waaic jienv mingh oc. Weic naaiv cingx qiemx zuqc nzauv laapc huv nyei dorngx, huv nyei, mbuo buatc mv bun baamh gen haih huv jiex ndaangc. Yesu fih hnangv nyei gorngv oc, mbuo zoux dang oc, zorqv mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo zoux dang, bun cing gorngv lungh ndiev naaic hmuangx jienv mingh, mbuo zuqc zoux dang ziux hmuangx nyei dorngx. Hnangv zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev oc, dongh mbuo gorngv taux gorngv nzauv nor, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic, fai yiem loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaic, mv gaengh maaih fangx-namx oc. Fangx-namx naaic refrigerator oc. Mv gaengh maaih fangx-namx nyei ziangh hoc naaic, mbuo lungh ndiev jorm oc. Jorm naaic zoux bun ga'naaiv huv siepv. Jorm naaic zoux bun orv huv siepv oc. Mbuo buatc loz-hnoi ninh mbuo longc nzauv laapc orv oc, weic bun mbuo haih liouh jienv nyanc lauh deix. Mbuo jangx duqv nyei, loz-hnoi mbuo mienh nyei waac heuc orv-laapc nor ni. Ninh mbuo zorqv nzauv daaih nomv jienv orv oc hnangv nor. Nzauv naaic gengh jienv gorx mv fungc aqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic nzauv naaic gengh jienv gorx, weic zuqc nzauv naaic jienv bun maengc. Mv baac ba'laqc camv jiex jaax nor yaac haih hoic maengc. Mbuo buatc taux nzauv naaic hnangv nor, mbuo nyei sin naaic nqaai nor oc, mbuo qiemx zuqc nzauh wuom. Mbuo mingh taux ndie-sai biauv ninh mbuo bungx nzauh wuom bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux, mv baac se gorngv mbuo maaih nziaamv hlang nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc nyanc nzauv camv. Nzauv camv haih zoux hoic mbuo. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei nzauv naaic, yiem loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev, yiem Yesu nyei ziangh hoc naaic, Janx dorh daaih zoux gong-zinh. Zoux daaih gong-zinh oc, naaiv bun cing gorngv nzauv naaic ndongc haaix jaaix. Lueic nyei mienh nor, ninh mbuo bietv ziangh hnoi bietv mv baac mv duqv nzauv oc. Liuz ninh mbuo gorngv dauh mienh naaic mv zic duqv nzauv. Ninh mbuo gorngv dauh mienh mv zic duqv nzauv maaih leiz gorngv ninh mbuo ziangh hnoi zoux gong mv baac ninh lueic mv zoux gong daaih liuz liemh nzauv zungv bietv mv duqv, liemh yietc ndui, yietc mbuoqc nzauv zungv bietv mv duqv oc. Maaih eix leiz naaic hnangv nor, ih zanc mbuo haiz mienh corc gorngv, dauh mienh zungv mv zic duqv nzauv, weic zuqc ninh lueic mv zoux gong bietv mv duqv mbuoqc nzauv oc. Meiv Guoqv oc, mbuo buatc taux Meiv Guoqv nyei gong-zinh, Janx heuc salary nor oc, yaac yiem nzauv nyei eix leiz daaih. Weic zuqc nyuoqc dongh joux waac yiem nzauv eix leiz zinh ndaangc ninh longc nzauv benx jaaix haic nyei. Yiem mbuo nyei deic-bung nor, mbuo gorngv nzauv naaic maaih camv gorngv jaaix, mbuo zuqc jangx jienv naaiv naaic yiem wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc, yiem 2000 hnyangx ziangh hoc, 3000 hnyangx ziangh hoc naaic, nzauv mv zeiz gorngv hnangv mbuo naaiv nor oix mingh longc, mingh maaiz haaix dauh maaiz duqv, mv zeiz. Nzauv naaic mv zeiz maaih ndui-ndui wuov ndau oc, huox naaic mv zeiz. Nzauv naaic jaaix gorngv ninh mbuo dorh nzauv daaih zoux benx gong-zinh. Zinh ndaangc naaic nzauv naaic jaaix gorngv ninh mbuo zungv maaih joux waac heuc jiem-baeqc. Mbuo buatc jiem naaic, mbuo buatc jiem-yangh naaic dongh mbuo mienh loz dangh nyungc oc. Jiem-baeqc nor heuc jiem-baeqc naaic benx nzauv. Nzauv naaic nor jaaix wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Yesu gorngv oc, mbuo se nzauv yiem baamh gen mbu'ndongx. Yesu yaac donv gorngv, se gorngv nzauh mueiz haih zaamv nyei, heuc mbuo zuqc faix fim bun mbuo nzauh mueiz mv duqv zaamv, mv duqv tuix nzaamv. Se gorngv sienx Yesu mienh, mbuo zoux nzauv oc, liuz mbuo nyei nzauh mueiz haih zaamv nor, se gorngv mbuo nzauh mueiz zaamv nor, mbuo hiuv duqv mbuo mv haih laapc oc. Mv haih laapc orv nyei eix leiz naaic hnangv nor fai mv haih laapc ga'naaiv aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc mengh nyei oc, Lugaa ninh gorngv oc, zoux buonx yaac maiv lamh longc. Nzauv naaic se gorngv ninh ndortv ninh mueiz nor, zoux buonx yaac mv haih duqv. Zorqv meih dorh mingh an ndeic nor, ndeic yaac waaic. Meih dox guangc oc, ngongh nqaaiv ndui yaac mv duqv. Ngongh caaiv nyei dorngx, lomh-baamc dorngx an mv duqv naaic nzauv naaic. Hnangv nor lorqc, mbuo mv haih oc, mbuo zuqc faix fim bun mbuo mv duqv zoux nzauv nyei mienh, dongh zaamv nyei mienh. Nzauv joux waac naaiv, Janx nyei Ging-Sou naaiv, yiem Janx nyei Ging-Sou King James Version naaiv, yiem loz-ngaengc waac gorngv 31 nzunc. Yiem siang-ngaengc waac gorngv 10 nzunc gorngv taux mv joux waac nzauv naaic. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, nzauv naaic ninh mbuo dorh daaih benx liepc ngaengc waac. Mbuo ih zanc mbuo longc ziex nyungc zoux liepc ngaengc waac yiem mbuo nyei fingx naaic, mbuo dorh yienx dauh mbuo heuc notary public nor oc. Mbuo faaux liuz mbuo nyei mbuox, mbuo mingh cingv hungh jaa mborqv yienx daaih liuz nor, naaic benx sou, jienv nyei sou aqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc, yiem Ging-Sou ziangh hoc, yiem loz-ngaengc waac, 3000 hnyangx jiex daaih nyei coc naaic, ninh mbuo longc nzauv zoux liepc ngaengc waac. Zorqv mbuo mangc Lewi Sou 2 zaang 13 yiemc, Saauv Mienh Sou 18 zaang 19 yiemc, Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 13 zaang da'hmz yiemc oc. Nzauv naaic liepc ngaengc waac maaih leiz gorngv meih caux yie juangc jienv nyanc liuz nor oc, mbuo i dauh nyanc liuz, se gorngv nyanc liuz nor, meih mv haih zorqv cuotv daaih aqv. Meih caux yie liepc ngaengc waac naaic wuonv mi'aqv hnangv nor. Weic naaiv jiez gorn mbuo zuqc mangc taux Ging-Sou nyei waac gorngv taux gorngv, meih mbuo se nzauv yiem baamh gen oc. Naaiv jienv nyei nyungc mbuo mangc taux, meih mbuo se nzauv yiem baamh gen. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux naaic hnangv nor. So, nzauv gengh jaaix haic. Da'yietv kang yie guaix wuov, da'yietv kang mbuo doqc taux, meih mbuo se nzauv yiem baamh gen. Nzauv gengh jaaix haic. Yesu gorngv oc, meih mbuo se nzauv. Ninh haih gorngv gorngv meih mbuo jaaix duqv mi'aqv. Ninh gorngv mbuo se jaaix, mbuo se jienv, mbuo se maaih jaax-zinh. Ninh haih hnangv nor gorngv nyei oc. Mv baac ninh mv hnangv nor gorngv. Ninh gorngv meih mbuo se zoux nzauv. Hnangv nor se gorngv mbuo mv hiuv duqv nzauv naaic haaix nyungc nor oc, mbuo gorngv mbuo nyanc mbuo hiuv nyei lorqc. Mv baac yie sienx gorngv yie longc siec hnoi zaah taux nzauv nyei eix leiz oc. Haaix yiemc Ging-Sou gorngv taux nzauv, yie zaah mangc nzengc nzauv nyei eix leiz haaix nyungc, yie zaah taux nzengc deix jauv oc. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo mangc longx deix ih hnoi nor, mbuo buatc nzauv ganh nyungc nyei. Naaiv nor ninh dorh nzauv daaih beiv taux mbuo. Weic zuqc haaix nyungc ninh mv dorh diuh nyungc oc, dorh nzauv daaih beiv taux sienx Yesu mienh, gan Yesu mienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, nzauv naaic funx benx jaaix jiex yie yietc nyungc yiem maengc. Yesu oix mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo naaic jaaix haic yietc nyungc yiem maengc. Mbuo naaic jienv, mbuo naaic jaaix oc. Weic zuqc mbuo jienv, mbuo jaaix haic. Yesu oc, ninh bun mbuo maaih jaax-zinh. Weic zuqc ninh bun mbuo maaih jaax-zinh daaih, Yesu yaac bun mbuo maaih gong zoux. Ninh paaiv mbuo daaih zoux nzauv. Ih jaax mbuo longc hnangv yie gorngv nor, longc fangx-namx oc, longc refrigerator, tengx mbuo liouh ga'naaiv bun nyanc duqv lauh, bun ga'naaiv nyanc maiv huv oc. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv mv huv, orv yaac maiv huv, an jienv wuov fangx-namx oc yaac mv huv. Lai yaac an jienv wuov ziex hnoi nyei yaac mv huv. Mbuo zouv daaih nyanc mv nzengc aac, siou jienv wuov ziex laaic lauh nyei yaac mv huv. Ndaangc mbuo maaih norm fangx-namx oc. Sortv naaic taux pou-tong, ndaangc mbuo maaih norm fangx-namx, maaih refrigerator oc, yiem wuov 1834 wuov hnyangx, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, 1834 hnyangx, baamh mienh zoux duqv da'yietv jiex wuov norm fangx-namx. Mv dauh mienh oc, zoux duqv da'yietv jiex norm fangx-namx daaih bun ninh ganh. Oc, 1834 wuov hnyangx, yiem 1854 wuov hnyangx, baamh mienh zoux duqv da'yietv jiex norm tiuv wuom benx wuom-ngaengc. Ice machine oc, Janx nyei waac. Tiuv wuom benx wuom-ngaengc naaic, yiem 1854 wuov hnyangx ninh mbuo zoux daaih. Mv baac zungv aav lamh duqv 100 hnyangx oc, 80 hnyangx nyei ziangh hoc jiex liuz, yiem da'yietv jiex dauh mienh zoux duqv norm, mv norm fangx-namx daaih bun ninh ganh oc. Yiem 1913 wuov hnyangx, 1913 wuov hnyangx oc, fangx-namx fai gorngv mbuo mienh nyei waac, mbuo Janx nyei waac heuc refrigerator naaiv oc, yiem ih zanc dongh mbuo longc yiem mbuo nyei biauv wuov, ninh mbuo se daaih kov zoux cuotv daaih. Weic naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv 106 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, 106 hnyangx jiex daaih ziangh hoc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, ninh mbuo mv maaih fangx-namx, mv maaih dongh hnangv mbuo longc naaiv fangx-namx an naaic namx nyei dorngx. Wuov zuqc hnoi ndaangc 100 lengh hnyangx jiex daaih naaiv, 106 hnyangx jiex daaih naaiv oc, mienh ninh mbuo longc nzauv laapc orv, bun orv mv huv siepv, bun ninh mbuo haih siou duqv orv lauh. Zinh ndaangc wuov hingv oc, mbuo buatc taux, mbuo buatc orv naaic, mbuo buatc taux gengh zoqc nyei. Oix siou jienv lauh nor, gengh zuqc qiemx zuqc nzauv. Weic naaiv nzauv gengh maaih jaax-zinh gorx, gengh jaaix gorx. Ninh mbuo cingx heuc jiem-baeqc nor, nzauv naaic. Jiem-baeqc nor heuc naaic, weic nzauv naaic hnangv naaic jiem nor jaaix, jiem nor ndongc jaaix. Se gorngv meih mv maaih nzauv nor, maaih jiem zungv ndongc jaax-zinh. Meih longc nzauv gauh jaaix deix jiem hnangv nor nyei aqv. Naaiv mbuo nzauv se jienv bun baamh mienh, lengc jeiv yie yiem deic-bung-huaang nyei mienh. Yiem Yesu nyei ziangh hoc naaic yiem deic-bung-huaang oc. Naaiv ninh mbuo gengh zuqc longc oc, deic-bung-huaang naaic yuoqv gorx, orv huv siepv gorx, oix zuqc longc nzauv daaih laapc jienv naaiv orv. Laapc jienv naaiv orv duqv ziex laaic lauh nyei, orv yaac mv huv. Naaiv mbuo mangc taux Yesu gorngv oc, sienx Yesu nyei mienh naaic se hnangv nzauv nor. Yiem Matv^taai Sou da'hmz zaang 13 yiemc, se gorngv mbuo hiuv duqv nzauv se longc laapc bun orv mv benx huv nyei sic. Janx nyei waac heuc preservative oc. Ih zanc naaic mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc ga'naaiv laapc oc, mbuo buatc laapc daaih bun ga'naaiv nqaai. Yiem ih jaax hnoi mbuo maaih nyei, zinh ndaangc ninh mbuo longc orv laapc naaic hnangv nor, laapc jienv, preserve jienv oc. Sienx Yesu mienh hnangv haaix nor laapc oc, laapc jienv bun wuov baamh gen mv huv, Bun baamh gen mv waaic. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo naaic hnangv nzauv nor, laapc jienv bun mienh mv dungx zoux ba'laqc waaic haic. Mbuo hnamv gaax se gorngv mv maaih sienx Yesu mienh yiem naaiv baamh gen orqc, nor mienv zoux nyei gong, mienh waaic nyei gong ndongc haaix camv, mbuo baamh mienh hnamv mv zaaic. Weic zuqc maaih mienh longx nyei mienh, dongh taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, laapc jienv orqc, ninh mbuo se daaih haih hnangv nor. Mv zeiz nor ga'mienh zoux ei ga'mienh m'zing mangc zuqc nyei dorngx. Mv baac maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, ninh nor ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zuqc fai dorngc naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo duqv maaih baengh orn orn-lorqc weic zuqc mienh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux jienv. Naaic hnangv nor, se gorngv mv ei Tin-Hungh nyei lingc, mv ei Tin-Hungh leiz zoux jienv nyei mienh zeiz baeqc fingx nyei mienh. Mv baac ei Tin-Hungh lingc, ei Tin-Hungh leiz naaic zoux jienv nyei mienh orqc, bungx nqoi baeqc fingx bun ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mangc taux mengh nyei Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuo zoux laapc nyei mienh. Hnangv nor mbuo zuqc laapc naaiv weic zuiz yiem baamh mienh naaiv mbuo buatc taux camv jienv mingh, camv jienv mingh. Liuz nor mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo duqv siang-yungz jiez daaih. Orqc, mbuo zuqc zoux duqv laapc nyei mienh. Maaih leiz gorngv bun mienh mv waaic jiex ndaangc, bun ninh mv huv jiex ndaangc. Mbuo nyei gong naaic hnangv Singx Nzung Sou orqc, 14 zaang da'faam yiemc, Lomaa Sou da'betv zaang da'betv yiemc. Weic zuiz naaiv baamh gen orqc, hiaangx jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Mbuo hnamv gaax, zorqv yiem mbuo nyei laangz mv maaih sienx Tin-Hungh mienh nor, mienh hnangv nor zoux. Mbuo hnamv gaax yiem mbuo nyei deic-bung mv maaih sienx Tin-Hungh mienh nor, deic-bung hnangv haaix nor. Gorngv taux naaiv orqc, a'hnoi yie mingh huox orqc, yie buatc dauh janx nor, ninh hengx jienv mbuoqc bieqc dorngx, bieqc norm huox daaih. Ninh gorngv, Yie maaiz biei deix lui, mv baac mbuo cortv yie, mbuo longc nyaanh buo deix hnangv. Yie mbuox mbuo, mbuo zoux dorngc nor. Liuz maaih dauh mienh yiem wuov zoux gong yiem wuov, liuz maaih dauh janx yiem wuov. Liuz dauh mienh tengx ninh mbuo tiuv orqc, tengx dauh mienh gorngv, O, zeiz nyei, yie mbuo zoux dorngc mi'aqv. Meih maaiz biei deix mv baac yie mbuo longc buo deix hnangv. Meih zungv cuotv mingh lauh deix, meih aengx nzuonx daaih. Mbuo hiuv duqv, mbuo mv zuqc gorngv taux orqc, mbuo hiuv duqv dauh lov naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc ninh gorngv nyei waac yie hiuv duqv ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie nyei hnyouv mv oix bun yie hnyouv guaix yie ganh. Maaih hnyouv haih guaix ganh nyei mienh, hiuv duqv gorngv maaih conscience nyei mienh orqc, naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv yie zuqv jienv deix lui orqc, yie mv maaiz, yie maaiz buo deix hnangv. Yie maaiz biei deix mv baac ninh mbuo longc buo deix nyei nyaanh hnangv. Yie dorh jienv deix lui nzuonx mingh, dieh hnoi yie zuqv jienv deix dongh yie mv maaiz nyei nor, zanc-zanc yie zuqv jienv deix lui, hiuv duqv gorngv yie nimc daaih nyei lui. Nor nyei hnyouv zanc-zanc guaix yie, naaic yie dorngc Tin-Hungh hnangv. Yie zuqc nzuonx mingh mbuox ninh mbuo orqc, m'deix lui naaic yietc deix lui 20 ndorn. Liuz yie yiem jienv ninh ga'hlen, yie mbaih jienv ninh orqc, yie mv gaengh maaiz nyei ga'naaiv, ninh maaiz ninh ga'naaiv, ninh tuix ninh ga'naaiv nzuonx. Liuz ninh gorngv nyei waac yie hiuv duqv gorngv naaic sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv maiv nyungc mienh naaic gorngv, O, naaic janx ganh zoux dorngc, yie mv gunv orqc, yie mingh mi'aqv. Mbuo buatc nyei, sienx Ziouv nyei mienh, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ganh nyungc nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo mingh haaix ndau baac hnangv mbuo mingh jiex lomc orqc, buonv orv mingh jiex ndoqv mbatc mbiauz orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou heuc mbuo mbuoqc hungh jaa. Hnangv nor mbuo muangx jienv hungh jaa nyei waac hnangv nor zoux, hnangv nor zoux orqc. Ninh nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor, mv gunv gorngv hnangv nor baac mbuo mv guen taux, mbuo zoux dongh janx mv buatc mbuo, mbuo zoux aqv. Weic zuqc mbuo mv maaih yietc nyungc guaix taux mbuo nyei hnyouv, mv maaih conscience. Mbuo zoux nzauv nyei mienh naaic hnangv nor, mbuo laapc jienv bun mv waaic. Zorngv mbuo caux zuqc naaiv nyungc mienh, mbuo zuqc zoux nzauv laapc ninh mbuo, bun ninh mbuo mv waaic jiex ndaangc. Naaiv Ging-Sou njaaux nyei waac hnangv nor bun mbuo mangc taux, Yesu gorngv sienx ninh nyei mienh se hnangv nzauv. Nzauv naaic mv daaih gorngv laapc orqc, preserve. Nzauv yaac bun ga'naaiv maaih mueix. Nzauv bun ga'naaiv maaih mueix orqc. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, Yopv da'luoqc zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, maiv maaih mueix nyei ga'naaiv maiv an jaux. Ninh gorngv maiv maaih mueix nyei ga'naaiv maiv an nzauv haih nyanc duqv nyei fai? Maiv maaih mueix nyei ga'naaiv maiv an nzauv haih nyanc duqv nyei fai? Jaux, ninh gorngv jaux orv maiv haih maaih haaix nyungc mueix doqc fai? Mbuo mienh nyei waac nor ninh gorngv naaic yie zungv doqc zungv nangc mengh orqc. Ninh gorngv maaih eix leiz orqc, jauv mangc ngoi yangh nyei wuov. Mv maaih naaic nor meih zuov nyanc nor gengh oix nyanc mv njiec. Maaih nzauv nor zungv haih tengx duqv dien hnangv. Mv maaih nzauv naaic jauv mangc yangh nyei, dieh hnoi benx jai nyei orv daaih mbuo zungv oix nyanc. Ninh gorngv maiv maaih mueix nyei ga'naaiv maiv an nzauv, maiv haih nyanc mv duqv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux mouz laanh mienh duqv jiex nyei. Yie sienx gorngv naaiv naaic mbuo doqc taux naaiv mbuo duqv jiex, mouz laanh mienh duqv jiex nyanc nzauv zaamv yaac haiz gengh aqc gorngv mv oix nyanc. Nyanc nzauv zaamv yaac haiz mv kuv. Nzauv nzaaih gorx yaac nyanc maiv duqv. Mv baac nzauv horpc za'gengh kuv gorx mv fungc aqv. Haiz deix lai kuv nor, meih gorngv naaic deix lai kuv naaic, orv daaih orv, lai daaih lai orqc. Mv baac kuv naaic weic zuqc dongh dauh mienh haih an duqv deix nzauv mueix horpc daaih. Meih nyanc haiz kuv gorx weic zuqc dongh deix. Zeiz nyei, daaih dongh i dauh mienh daaih dongh deix lai zoux, mv baac maaih dauh nyei kuv, maaih dauh mienh mv kuv naaic, nduqc nyungc ganh nyungc naaic, mv zeiz gorngv lai ganh nyungc, orv ganh nyungc. Mv baac ninh nyei mueix dongh mbuo an duqv zuqc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nzauv, Yesu gorngv mbuo zoux nzauv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo naaic oix zuqc zoux mueix. Oix zuqc zoux mueiz. Naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc dongh mbuo nyanc nyei oc, dongh mbuo an nzauv daaih mbuo gorngv, weic mienh an duqv nzauv zuqc daaih gengh haih kuv gormx fungc aqv. An duqv nzuonx mv nzaaih, yaac mv zaamv, jangx-jangx horpc hnangv. Liemh torng zungv hopv haiz kuv nyei oc. Ba'laqc nzauv nzaaih ga'nor torng mbuo nyanc mv duqv aqv. Ba'laqc mv maaih nzauv ga'nor mbuo nyanc haiz mv kuv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv oc, nzauv naaic bun mbuo maaih mueiz nyei. Sienx Yesu nyei mienh naaic oix zuqc ziangh caux zoux sic hnangv nzauv nor horpc bun lai maaih mueiz. Lai hnangv baamh gen oc, bun baamh gen. Mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen naaiv bun baamh mienh maaih mueiz nyei. Eix leiz naaic hnangv nor, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih lamh buatc, maaih lamh hnamv nyei, o, yie nyei maengc haaix jangx mv maaih mueiz, haiz zaamv gorx nyei maengc. Mv baac weic zuqc yie hiuv duqv meih sienx Yesu nyei mienh, bun yie nyei maengc maaih favor, bun yie nyei maengc maaih lamh mueiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv dungx zoux sic daaih bun zaamv, bun mv maaih mueiz oc. Mbuo haiz fu'jueiv gorngv naaic mv maaih mueiz lorqc, zinh ndaangc fu'jueiv faix lunx gorngv naaic mv maaih mueiz lorqc, maaih leiz gorngv yie mv oix, naaic mv jienv mv jaaix. Sienx Yesu mienh oc, mbuo mv oix ziangh mbuo nyei sic, ziangh zoux mbuo nyei maengc, ziangh mbuo nyei maengc zoux nyei sic daaih bun mienh gorngv naaic sienx nyei jauv naaic mv maaih mueiz lorqc. Mbuo oix zuqc ziangh bun ninh mbuo maaih mueiz nyei. Ninh gorngv, o, yie gengh oix hiuv duqv naaic, oix buatc naaic weic zuqc naaic gengh ganh nyungc haic, dongh yie mv maaih nyei, yie ngorc taux naaic. Naaic hnangv nor nyei, naaiv kungx bun Singx Lingh dorh sienx Yesu nyei mienh haih ziangh dongh naaiv nyungc maengc, bun mienh buatc gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih mueiz bun taux ninh mbuo nyei maengc. Weic mbuo ziangh caux zoux nyei oc, yiem naaiv baamh hnangv yie gorngv fih hnangv nyei, weic mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh, ninh mbuo haih buatc mbuo nyei maengc maaih mueiz nyei, hnangv nzauv bun lai maaih mueiz nor oc. Haih zouv lai-hnaangx mienh mbuo hiuv duqv dongh naaic aqv. Ninh mbuo haih an lai maaih mueiz jauv, haih hiuv duqv deix jaa-sic. Meih mbuo se nzauv yiem baamh gen, Yesu gorngv oc. Meih mbuo oix zuqc laapc huv caux waaic nyei dorngx, waaic nyei ga'naaiv, mv zeiz zoux waaic caux jienv. Mv zeiz gorngv huv caux jienv oc. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor nyei, eix leiz naaic sienx Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh mbuo buatc cing nyei, buatc duqv mengh nyei, buatc duqv nqaengc nyei yiem naaiv, yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv oc, mbuo se zoux nzauv dangv jienv bun mv waaic jiex ndaangc. Mbuo mv zeiz caux ninh mbuo zoux waaic, mv zeiz caux ninh mbuo zoux huv sic. Haaix nyungc bun mbuo fai gorngv haaix nyungc zoux bun mbuo fai mbuo haih laapc oc. Naaiv mbuo mienh waac gorngv preserve oc. Haaix nyungc bun mbuo zoux fai ziangh bun mbuo haih laapc, haaix nyungc zoux ziangh bun mbuo mv haih laapc. Se gorngv mbuo guei baamh gen, se gorngv mbuo zoux hnangv baamh gen nyei mienh, se gorngv mbuo zoux daaih caux ninh mbuo fih hnangv nyei, mbuo mv haih laapc ninh mbuo oc. Mbuo mv haih oc, se gorngv mbuo, ninh mbuo zoux waaic, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux waaic, mbuo mv haih laapc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, o, haaix zuqc hnangv nor haih laapc ninh mbuo nyei, preserve ninh mbuo. Meih mv haih dorh orv huv daaih an jienv orv huv liuz gorngv haih laapc orv huv. Meih zuqc dorh nzauv daaih an orv bun orv se daaih haih laapc. Yiem mbuo deic-bung oc, caux lungh ndiev ih zanc mbuo buatc duqv cing nyei mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buatc mbuo nyei nzauv zaamv. Sienx Yesu mienh benx nzauv mv baac nzauv zaamv haic, nzauv nyei mueiz yaac tuix bouc. Mbuo zunc baamh gen, mbuo guei baamh gen oc, mbuo zunc waaic nyei sic camv jienv faaux yiem mbuo deic-bung oc. Yiem mbuo ganh nyei seix zaangc mbuo yaac buatc duqv cing nyei, mbuo buatc zuiz cuotv mbuo nyei deic-bung, cuotv mbuo nyei laangz daaih mbuo hnamv maiv zaaic. Mbuo gox m'baan naaic mbuo hnamv zaaic dongh deix sic haih cuotv daaih dongh mbuo haih buatc nyei. Yiem mbuo lunx deix m'baan naaic yaac hnamv zaaic dongh deix sic haih cuotv daaih ndongc naaic. Hnangv nor ndongc naaic nqaengc oc, zuiz ndongc naaic nqaengc, mienh ndongc naaic daamv hlo taux deix jauv. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, nzauv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic benx fangx. Nzauv naaic mv daan gorngv benx preserve, benx dongh wuov laapc nyei sic. Nzauv naaic mv daan gorngv benx mueiz bun taux mbuo gorngv benx flavor. Mv baac nzauv yaac benx fangx bun mbuo mangc taux doic jiu tong nyei jauv. Yaac longc zoux liepc ngaengc waac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, i laanh mienh juangc jienv nyanc nzauv. Maaih leiz eix leiz gorngv deix i dauh mienh naaic benx doic. Yiem wuov fingx mienh, wuov janx-nqorngv-beu mienh naaic, ih zanc corc fih hnangv nyei. Se gorngv meih caux yie juangc jienv nyanc nzauv nor, mv gunv haaix nyungc baac mbuo benx doic nyei mienh. Se gorngv meih caux yie mv haih juangc jienv nyanc nzauv nor, mbuo benx win-wangv nyei mienh. Win-wangv caux ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv haih juangc jienv nyanc wuov ndongh nzauv fai wuov mbuoqc nzauv. Ninh mbuo fingx naaic taux ih zanc corc hnangv nor nyei. Se gorngv meih duqv meih win-wangv daaih caux meih nyanc meih nyei nzauv nor, maaih eix leiz gorngv mbuo naaic benx doic mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei. Mv baac gauh jienv jiex gauh ndo jiex yiem Ging-Sou naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, sienx Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo dorh nzauv daaih zuqc benx liepc ngaengc waac. Dorh daaih benx liepc ngaengc waac, mbuo buatc taux nyanc liuz mv haih nzuonx naaiv orqc. Hnangv mbuo mienh daix jai zoux liepc ngaengc waac. Mv norm jai meih daix liuz nyanc liuz mv haih dorh norm jai nangh daaih nzuonx daaih liuz nor, mbuo gorngv nyei waac, mbuo liepc nyei ngaengc waac wuonv mi'aqv. M'dauh dungz mbuo nyanc liuz orqc, ninh daic mi'aqv. Liuz nor ninh wuonv mi'aqv. Mbuo nyanc liuz dungz nor ninh wuonv mi'aqv. Weic zuqc mbuo maiv maaih dorngx daaih dungx nangh daaih, mbuo gorngv nyei waac zien mi'aqv. Nzauv yaac hnangv nor, mbuo juangc jienv ndongh nzauv nyanc doz an jienv naaiv, mbuo nyanc deix nyanc deix, nyanc baac liuz mbuo maiv haih dorngx deix nzauv cuotv daaih oc. Hnangv nor mbuo gorngv nyei waac naaic benx wuonv nyei dorngx. Mbuo mangc Ging-Sou yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 13 zaang da'hmz yiemc hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Ziouv I^saa^laa^en Tin-Hungh, Ziouv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh longc nzauv liepc ngaengc waac ceix bun Ndaawitv caux ninh nyei zeiv-fun yietc liuz zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 13 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv Tin-Hungh longc nzauv zoux liepc ngaengc waac, gorngv Tin-Hungh oix bun Ndaawitv nyei douh zong zoux hungh yietc liuz. Yietc doic mienh, yietc fingx mienh longc ziex nyungc nyei zoux liepc ngaengc waac. Mv baac nzauv naaic benx yietc nyungc dongh Tin-Hungh liouc longc zoux liepc ngaengc waac bun taux I^saa^laa^en Mienh benx liepc ngaengc waac jienv nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, ih jaax hnoi mbuo nyei liepc ngaengc waac naaic mbuo faaux mbuox maaiz norm cie, maaiz norm biauv, mbuo faaux mbuo nyei mbuox, mbuo fiev mbuo nyei mbuox yietc daapc sou nor. Fiev jienv liuz mbuo dorh mingh bun Janx, dorh maaih yienx nyei Janx mborqv jienv yienx liuz bun fungx bieqc hungh jaa liuz, ninh mbuo mangc liuz sou oc, zaah liuz dimh liuz, siou jienv mbuo nyei sou, naaic benx mbuo nyei yienx hnangv nor. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, fongc horc ziec orv, orv oc, oix zuqc an jienv nzauv weic zuqc maaih mueiz weic laapc liouh. Ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo fongc horc ziec nyei yietc zungv laangh ziqc oix zuqc hietv jienv nzauv. Maiv dungx bun nzauv dangx, weic zuqc nzauv biux mengh Tin-Hungh caux meih mbuo liepc nyei ngaengc waac. Meih mbuo fongc horc nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc hietv nzauv. Nzauv oc, mv daan gorngv benx laapc nyei ga'naaiv. Mv zeiz gorngv daan nzauv benx maaih mueiz nyei ga'naaiv. Nzauv mv daan gorngv benx mbuo benx jiu tong doic, benx liepc ngaengc waac. Nzauv yaac benx fangx bun mbuo mangc taux gorngv ziec nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo benx nzauv, maaih leiz gorngv mbuo benx ziec Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo ziec Tin-Hungh nyei ga'naaiv, mbuo mv duqv dangx nzauv. Zanc-zanc zuqc an jienv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mangc taux gengh jienv gorx Tin-Hungh njaaux. Weic naaiv Yesu mv gorngv gorngv mbuo jienv mbuo jaaix oc. Yesu gorngv meih mbuo se zoux nzauv, weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv nzauv nyei eix leiz naaic haaix nyungc, nzauv nyei jienv naaic haaix nyungc, nzauv nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Baamh mienh haih longc nzauv zoux waaic nyei oc. Nzauv yaac haih zoux waaic nyei. Baamh mienh haih longc nzauv zoux waaic. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih beiv nzauv. Maaih leiz gorngv ninh mbuo naaic gengh jienv haic, mv baac ninh mbuo oix zuqc ginv benx haaix nyungc nzauv. Mbuo zuqc benx dongh nzauv longx nyei nzauv, fai nzauv dongh zaamv nyei nzauv. Nzauv longc dorh mingh zoux longx, dorh mingh oc laapc orv, dorh mingh bun orv maaih mueiz, dorh mingh caux doic juangc jienv nyanc jiu tong, dorh mingh ziec nyei ga'naaiv, benx longx nyei longc nzauv oc, fai haih longc nzauv zoux waaic nyei sic. Mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem wuov gitv lungh ndiev mienh longc nzauv zoux waaic sic. Yiem wuov gitv lungh ndiev mbuo buatc taux ninh mbuo zoux ndeic nyei ziangh hoc, se gorngv waaic nyei mienh oc, mbuo juangc laangz nyei mienh, fai gorngv mbuo nyei win-wangv fai oc, ninh mbuo oix zoux waaic hoic mbuo, oix mbuo hoic mbuo nyei laangz nyei zong mienh fai nor, ninh mbuo buatc mbuo nyei gaeng-zuangx yaauc ninh mbuo mueic jieqv fai ninh mbuo zoux haaix nyungc waaic hoic mbuo nor, ninh mbuo lungh muonz zanc ninh mbuo dorh nzauv mingh haaz jienv mbuo nyei ndeic. Dorh nzauv mingh haaz jienv mbuo nyei ndeic nor, mbuo nyei gaeng-zuangx yaac daic, ga'naaiv yaac mv cuotv, ndau yaac waaic nzengc. Se gorngv mbuo mingh mborqv dieh norm win-wangv oc, mbuo mingh taux dieh norm deic-bung mborqv jaax, mbuo mborqv hingh win-wangv, mbuo oix zeix ninh mbuo nor, mbuo zorqv nzauv mingh haaz jienv ninh mbuo nyei ndeic, haaz jienv ninh mbuo ndau, ninh mbuo zuangx yietc nyungc mv duqv cuotv, liuz ninh mbuo mv haih duqv hnaangx nyanc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo maah, yiem Domh Jien oc, da'juov zaang 45 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Aa^mbi^me^lekv ziangh hnoi mborqv wuov norm zingh taux caangv duqv mi'aqv. Mv dauh hungh mborqv duqv norm laangz daaih caangv duqv mi'aqv oc, yaac daix nzengc wuov norm zingh nyei baeqc fingx. Ninh mbuo mborqv waaic wuov norm zingh, yaac zorqv nzauv haaz jienv. Ninh mbuo oix zoux naaic bun ninh mbuo mietc nzengc ninh mbuo, zutc nzengc ninh mbuo naaic oc. Mv daan gorngv daix ninh mbuo liuz, zorqv nzauv haaz jienv ninh mbuo nyei laangz, haaz jienv ninh mbuo norm deic-bung oc, ninh mbuo nyei laangz naaic haaz nzengc nor, ziangh norm laangz zuangx mv duqv ga'naaiv nyanc, mv maaih haaix dauh yiem haih yiem duqv benx deic-bung-huaang nyei laangz. Nzauv naaic haih longc oc, longc zoux waaic nyei nzauv naaic benx fangx gorngv taux gorngv bun mbuo haih hnangv nor, haih hnangv nor zoux waaic, haih haaz jienv hnangv nor. Longc duqv horpc oc, zoux duqv naaic mbuo buatc taux longc duqv horpc naaic mbuo taux zoux ziex nyungc longx nyei sic nzauv naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc yaac hnangv nor oc. Mbuo ziangh duqv horpc Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv mbuo haih laapc jienv bun deic-bung mv waaic jienv mingh. Mv daan gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun mienh haih maaih mueiz. Mv daan gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun mienh haih maaih doic. Mbuo haih caux Tin-Hungh maaih liepc ngaengc waac ziangh mbuo nyei maengc, ei jienv Tin-Hungh mbuo liepc nyei ngaengc waac dongh mbuo nyiemc Yesu ziangh hoc. Mbuo yaac haih fih hnangv nyei oc, haih dorh dongh mv deix mbuo hnangv nzauv nor oc, haih benx ziec nyei ga'naaiv hnangv yiem wuov Lomaa Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc hnangv ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, mv baac ziangh jienv maaih maengc nyei. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo longc saeng-kuv oc, daic nyei saeng-kuv ziec, mv baac yiem siang-ngaengc waac Tin-Hungh oix mbuo ziangh jienv mv baac ziec mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv longc dorngc nzauv nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mv baac mv ei jienv Ging-Sou, mv bun Singx Lingh dorh, mbuo mv ziangh ei jienv Ging-Sou mienh. Hnangv nor nor, mbuo goiv gorngv mbuo sienx Yesu hnangv, mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux nyei mienh, mbuo naaic hnangv nzauv nor mingh haaz zuqc mienh nyei ndeic, bun mienh nyei ndeic haih waaic. Waaic mv daan waaic hnangv oc, waaic nzengc. Bun mienh gorngv mangc gaax sienx Yesu mienh hnangv nor, hnangv nor yie mv oix sienx Yesu. Mbuo mv oix hnangv nor benx dongh nyungc nzauv nyei mienh oc. Meih mbuo bieqc hnyouv taux nzauv nyei eix leiz nyei fai oc? Naaiv naaic pou-tong nyei sic. Yesu heuc sienx Yesu nyei mienh oc zoux nzauv, weic nzauv se mbopv baeqc nyei. Nzauv naaic mbopv baeqc nyei. Ih jaax hnoi yie hiuv duqv oc, mbuo maaih ziex nyungc nzauv-siqv, nzauv, ziex nyungc nzauv maaih nzengc. Yiem dieh norm mbong ninh zorqv daaih, ninh zorqv gapv jienv ziex nyungc nzauv maaih nzengc oc, maaih nyungc pink nyei nzauv, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac zien nzauv zinh ndaangc naaiv benx baeqc nyei oc. Nzauv naaic mbopv baeqc nyei benx fangx gorngv cing-nzengc, cing-nzengc nyei oc. Sienx Yesu mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc nie, ziex nyungc la'fapv, ziex nyungc ga'naaiv guoqv jienv. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei baeqc nyei oc. Yie mv hiuv duqv mbuo nyanc nzauv mienh oc, mbuo nyei nzauv-ndongh buatc maaih nqoi yangh nyei guoqv jienv nor mbuo nyanc nyei fai oc? Mv maaih. Mbuo mangc mbuo nyei ndongh dongh, mbuo longc ndongh dongh mangc duqv buatc nyei gingx wuov nyungc ndongh. Mbuo youh ndau huox mbuo dox hnaangx nyanc oc, zorqv mbuo buatc gu'nyuoz la'hopv nor mbuo zungv dox mi'aqv. Oix zuqc mbopv baeqc nyei hnangv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei naaiv, mbuo buatc taux fangx bun mbuo naaic hnangv nor zuqc zoux cing-nzengc nyei. Huv nyei lungh ndiev naaic mbuo buatc taux qiemx zuqc nzauv laapc. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo zuqc zoux naaiv, zoux nzauv daaih laapc oc, bun ninh mbuo mv huv jienv mingh. Ninh mbuo haiz mv maaih mueiz oc, ninh mbuo maengc haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh mueiz. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih nzengc baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac mbuo naaic taux ninh mbuo nyei maengc nor, mv maaih Tin-Hungh naaic ninh mbuo hnyouv yietc liuz kungx, ninh mbuo nyei maengc haiz mv maaih mueiz. Ninh mbuo qiemx zuqc maaih mueiz, qiemx zuqc zoux nzauv nyei mienh bun ninh mbuo maengc maaih mueiz. Maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, kungx maaih yiem Yesu Giduc hnangv. Kungx Yesu Giduc hnangv haih bun ninh mbuo hnangv naaic. Mv zeiz nor ninh mbuo maaih haaix nyungc mv baac lungh ndiev naaic ninh mbuo maaih nzengc mv baac oc, duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv ganh nyei lingh wuonh naaic mv maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux oc, oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh ei Ziouv. Mv zeiz ei baamh gen nyei, mv zeiz zuotc baamh gen nyei mienh. Baamh gen horpc zuqc zuotc sienx Ziouv nyei mienh. Mv zeiz sienx Ziouv nyei mienh zuotc baamh gen nyei. Naaiv naaic benx nzauv naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux naaic. Lungh ndiev mienh camv nyei oc, ninh mbuo nyei maengc naaic mv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo maengc haiz gengh mv maaih mueiz. Ninh mbuo maengc naaic gengh haiz maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo maengc naaic haiz mv maaih mouz deic. Ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo nyei maengc naaic haiz gengh aqc nyei yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo nzuonx seix nor mingh haaix ninh mbuo mv hiuv duqv, mv maaih dorngx wuonv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih dau nyei waac nzengc. Ninh mbuo maaih zuiz nyei baengc. Mbuo maaih zorc zuiz nyei baengc nyei ndie kuv fienx haih zorc ninh mbuo. Naaiv naaic kuv fienx naaic zorc zuiz nyei baengc dongh naaiv oc. Lungh ndiev mienh camv gorx, mbuo nyei maengc oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv maaih Tin-Hungh. Mbuo ziangx duqv nyei, mbuo nyei maengc zinh ndaangc mv gaengh maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo haiz mbuo maengc hnangv haaix nor oc? Mbuo ganh yietc hnoi ziangh jiex yietc hnoi hnangv, mbuo mv maaih mouz deic, maiv lamh kaux dorngx. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo nyei maengc horpc zuqc maaih mueiz jiex. Maaih deix laaic duqv gorngv mbuo lorz mueiz yiem naaiv baamh gen, daaih baamh gen bun yie mbuo nyei maengc gauh haih maaih mueiz deix oc, maaih lamh hnamv deix, maaih lamh kaux deix, maaih lamh longc deix. Mbuo nyei maengc maaih mueiz jiex, maaih lamh hnamv jiex, maaih lamh longc jiex, maaih lamh kaux jiex, weic zuqc mbuo maaih Yesu. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv nor, maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo oix zuqc zoux nzauv bun taux mun nyei dorngx oc. Nzauv naaic hnangv nor nyei, yie mv hiuv duqv mbuo hiuv duqv oc, zoux nzauv nyei mienh bun taux mun nyei dorngx. Maaih mienh camv nyei oc, mun naaic, jaa mun naaic meih dox zuqc nzauv nor, meih haaix dauh gaatv zuqc mv dien buoz, meih muoqv zuqc nzauv nor, haiz mun gorngv mv fungc aqv. Mv baac mun nyei nzauv zuqc taux meih buoz naaic longx gorx, weic zuqc nzauv nyei mun deix nzauv naaic ninh doqc taux meih nyei buoz dongh maaih germ, maaih haaix nyungc haih bieqc meih nyei, haih huv meih nyei buoz, deix nzauv tengx meih zoux ndie. Nzauv naaic benx ndie oc. Nzauv naaic benx ndie, bun meih buoz jaa mun lorqc. Mv baac jaa mun daaih mv baac nzauv naaic mbuo buatc zoux meih jaa mun mv baac zorc meih longx. Naaic hnangv nor, nzauv zoux ndie taux mun nyei dorngx. Weic naaiv Yesu cingx daaih heuc mbuo zoux nzauv oc. Baamh gen maaih mun nyei dorngx, mbuo mingh taux mbuox ninh mbuo zien leiz, mun ninh mbuo nyei. Mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, mun ninh mbuo nyei. Mbuox ninh mbuo baamz zuiz ndortv deic nyuoqc, mun ninh mbuo nyei. Mv baac naaiv mun naaiv weic zorc ninh mbuo. Mun dangh zorc yietc liuz naaic gauh longx jiex mv mun ninh mbuo. Weic naaiv Yesu daaih gorngv mbuo zoux nzauv maiv zeiz zoux saah-dorngh. Weic zuqc maaih mienh camv nyei ninh mbuo zoux saah-dorngh, oix zoux gaam nyei bun mienh a'hneiv ninh mbuo. Nzauv naaic mv zeiz hnangv nor, nzauv naaic zoux ndie, zoux ndie bun mbuo naaic mun nyei maaih deix naaic. Weic Yesu ninh cingx gorngv oc, mbuo zoux nzauv, mbuo haih mingh hnangv nor, mbuo mv zeiz zoux saah-dorngh nyei mienh. Maaih deix sienx Yesu mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv, se gorngv mbuo mv zoux dorngc, mv zoux dorngc mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo kungx zoux longx bun sienx Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh mienh, Mbuo yaac caux jienv ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei nor, daaih ninh mbuo a'hneiv mbuo oc. Maaih deix mienh mbuo laaic hnangv nor. Mv baac daaux nzuonx doix-dekc taux naaic, mv zeiz hnangv nor oc. Mienh zoux waaic, mbuo gorngv mienh zoux waaic, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo zoux naaic, mv bun ninh mbuo a'hneiv mbuo. Oc, mienh nyei sin zuqc gaatv, mbuo mv dorh nzauv mingh, mbuo dorh saa-dorngh mingh an, yaac mv tengx duqv ninh mbuo. Naaiv mbuo mangc taux naaic gengh nqaengc gorngv nyei, meih mbuo duqv Ziouv paaiv mbuo zoux nzauv oc, mbuo zuqc laapc bun ninh mv huv jiex ndaangc. Baulo ninh gorngv, yie mbuo se hnangv Giduc nyei buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor, ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux duqv njoux nyei mienh, aengx taux zuqc mietc nyei mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo zoux nzauv nyei mienh aqv, se gorngv maaih dorngx huv nyei dorngx nor, mbuo nyei nzauv naaic haih laapc zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc mun nyei. Mv baac ninh mbuo zuqc mun naaic weic bun ninh mbuo duqv longx. Nzauv laapc zuqc hnangv nor nyei. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv oix laapc zuqc, mbuo mv oix zoux nzauv, mbuo mv oix zoux dang oc, mingh laapc. Naaiv mbuo zoux saa-dorngh caux ninh mbuo, bun ninh mbuo a'hneiv mbuo, bun ninh mbuo oix mbuo. Yesu Giduc dunh yunh oc, nduqc dauh dunh yunh nyei baamh gen. Yiem naaiv baamh gen, doz buangv nzengc, doz buangv nzengc baamh mienh, nduqc dauh dunh yunh nyei mienh yiem naaiv baamh gen. Mv baac zungv mienh nzorng ninh, mienh zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mingh haaix ndau ninh zoux longx nyei sic, ninh mv maaih nyungc zuiz, mienh zungv nzorng ninh, mienh zungv a'hneiv ninh. Meih hnamv gaax mbuo zuiz-mienh, mbuo hnangv haaix zoux duqv bun zuiz-mienh a'hneiv mbuo? Maiv maaih nyungc oc. Weic naaiv mbuo gengh oix zuqc nzauv naaic laapc oc, mv baac yaac faix fim nyei, mv dungx ba'laqc nzaaih jiex ndaangc. Maaih leiz gorngv mbuo gorngv kuv fienx naaic, mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuo zuqc longc hnamv gorngv, oix zuqc longc taaih ginx gorngv. Mbuo mv zeiz gorngv daanh mienh, mv zeiz gorngv ziqv mienh. Zeiz oc, ninh mbuo sienx nyei dorngc nyei. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac sienx dorngc nyei. Mv baac se gorngv mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh maaih za'eix bun taux ninh mbuo, Tin-Hungh nyei biux mengh ninh hnamv yiem Yesu Giduc. Yesu ninh hnamv gorngv mbuo, ninh siev maengc weic mbuo. Lungh ndiev zaangc nyei zienh nyungc-nyungc ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh, mv baac lorz mv buatc. Mv baac mbuo nyei Ziouv daaih lorz mbuo. Mbuo bun taux kuv fienx oc, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih. Naaiv kuv fienx oc, bun kuv fienx ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc oc, mbuo mbuox ninh mbuo kuv fienx naaic se mbuo nyei gong. Mbuo zoux nzauv nyei gong naaic, nzauv daaih an jienv wuov hnangv, bun nzauv ganh zoux ninh gong aqv. Mbuo mv zuqc zoux deic nyungc. Ninh mbuo sienx sienx naaic, bun nzauv ganh zoux, bun Tin-Hungh nyei waac kuv fienx ganh zoux. Nzauv naaic laapc jienv oc, mv dungx ba'laqc nzaaih haic bun mienh zungv haih orv lai-hnaangx naaic nzaaih naaic. Yie hiuv duqv mbuo maaih ziex dauh nyanc fih hnangv. Maaih deix naaic nyanc nzaaih gorngv fungc aqv. Nzaaih yiem ga'naaiv mbuo hnangv naaic nyanc duqv oc. Maaih deix naaic gorngv, o, nzaaih gorngv nyanc mv duqv naaic, mienh bun daaih hnangv nyanc mv duqv. Maaih ziex dauh ninh mbuo maaih hnyouv gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv oc. Mv baac ba'laqc nzaaih jiex ndaangc daaih, gorngv jiex ndaangc gorngv naaic daaih muangx mv duqv aqv ninh mbuo. Mv baac zorqv maaih an duqv nzauv horpc nyei oc. Naaic dongh wuov deix kuv fienx maaih ziex ziepc dauh mienh gorngv mbuox liuz ninh mbuo, mv baac meih gorngv ei jienv Ging-Sou nyei kuv fienx, Yesu hnamv haic meih. Mbuo sienx zienh nyei mienh, sienx mienv nyei mienh, mbuo haiz jiex mienv hnamv mbuo nyei fai? Ninh mbuo gorngv mv haiz jiex mienv gorngv hnamv ninh mbuo, mienv kungx zeix ninh mbuo, hoic ninh mbuo, mienv kungx zoux ziex nyungc zeix ninh mbuo. Mv daaih mienv oix naaiv oix mingh wuov hnangv, ninh mbuo nyei maengc yietc liuz oix zoux horpc mienv, mv baac maiv horpc. Mv baac Tin-Hungh daaih daic weic mbuo zoux horpc. Mbuo haih gorngv duqv mengh nyei. Yie sienx gorngv ninh mbuo haih hnamv duqv nzang nyei mienh, dongh ninh mbuo mengh baeqc nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac mv daanh taux meih mbuox nyei kuv fienx ninh mbuo. Meih yaac gorngv waac-longx nyei mbuox ninh mbuo gorngv, yie cau fiem taux meih se mbuox meih. Ninh mbuo mv sienx, mbuo yaac mv dungx gorngv mv sienx gorngv, o, yie mbuox liuz mv sienx, yie haaix nyungc suei. Meih zoux nzauv mi'aqv, meih zoux dang mi'aqv. Sueih Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun goiv ninh mbuo hnyouv. Mbuo naaic mbuo mv haih goiv mienh hnyouv, mv haih heuc mienh sienx. Tin-Hungh ganh gorngv oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh ken nzuonx daaih. Naaiv hnangv, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo haiz zien doz, gorngv zuqc ninh mbuo naaiv deix baav mun nyei lorqc. M'daaih hnangv nzauv zuqc taux mun nyei dorngx haiz mun nyei. Mv baac weic mbuo hnamv gorngv ninh mbuo, mbuo se daaih gorngv mbuox ninh mbuo naaic hnangv nor. Naaic mbuo zuqc zaah taux mbuo nyei mouz deic weic haaix nyungc mbuo mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo mv zeiz gorngv gorngv kuv fienx weic oix ziqv mienh, gorngv daaih horpc ki mienh, gorngv dorngc mienh, mv zeiz oc. Gorngv kuv fienx nyei mouz deic naaic weic mbuo hnamv ninh mbuo, mv oix ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Mbuo zoux nzauv laapc jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih buatc taux kuv fienx. Naaiv mouz deic hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang mouz laanh mienh horpc zuqc hiuv duqv naaic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc hiuv duqv naaic. Weic zuqc mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo yaac maaih hnyouv oix mienh duqv njoux. Meih mbuo maiv haih zoux nzauv, mv baac buatc huv nyei ga'naaiv mv baac mbuo mv laapc. Mbuo mv haih zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc mienh hungx jienv ndortv deic nyuoqc, Mv baac mbuo mv cau fiem taux mienh, mbuox mienh mv dungx mingh deic nyuoqc, zoqc zoqc mbuo donv ninh mbuo, zoqc zoqc mbuo kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx mingh deic nyuoqc. Se gorngv mbuo zungv gaamv mbuox ninh mbuo, mbuo yaac mv maaih nzuih mbuox ninh mbuo, mbuo yaac mv maaih hnyouv mbuox ninh mbuo, mv maaih cau fiem taux ninh mbuo, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh mv baac duqv yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv nyei fai. Se gorngv yangh mingh wuov diuh jauv nyei mienh oc, mbuo buatc mienh hungx jienv ndortv deic nyuoqc mienh naaic, zoqc zoqc mbuo mbuox taux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo zuqc sienx wuov dauh Yesu Giduc bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv zeiz zoux saa-dorngc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zoux nzauv, mbuo mv zeiz zoux saa-dorngc nyei mienh. Yesu heuc mbuo zoux nzauv, mv zeiz heuc mbuo zoux saa-dorngc, mv zeiz heuc mbuo zoux sugar. Zoux saa-dorngc nyei mienh zoux bun sienx Yesu nyei mienh nzauv zaamv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, corc mbuo oix zoux saa-dorngc mienh, mbuo zoux bun mbuo nyei nzauv zaamv, liemh mv maaih mueiz guangc bun mienh caaiv. Maaih deix ndaamv-mengh fai gorngv mbuo gorngv maaih deix ninh gorngv, yie gorngv liuz mv deix waac sienx Yesu nyei lorqc, liuz ninh mbuo nyei nzauv mueiz tuix bouc tuix mingh, nzauv zaamv yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc hnyouv oc, ninh mv daan hnangv oc, weic zuqc nzauv gengh haih zaamv hnangv nor nyei. Mv baac daaux nzuonx oc, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo nzauv zaamv, mv baac ninh mbuo baac baac oix zoux saa-dorngc bun taux mienh. Mbuo mouz laanh mienh mbuo jangx duqv mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc nyei. Zoux fu'jueiv ziangh hoc naaic nduqc nyungc mbuo oix naaic haaix nyungc? Oix nyanc dorngh. Oix nyanc dorngh aac, fu'jueiv zoux mv muangx waac, zoux haaix nyungc baac meih bun norm dorngh nduov ninh, ninh oix nyanc haiz gaam. Mbuo oix gaam nyei ga'naaiv, mbuo oix nyanc ga'naaiv gaam, mbuo oix nyanc saa-dorngh fai mbuo gorngv mbuo nyanc, mbuo yaac oix zoux saa-dorngh gaam nyei bun mienh. Ih zanc mbuo buatc oc, maaih fu'jueiv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei fu'jueiv oix gorx saa-dorngh mv fungc aqv. Mv gunv gorngv haih zoux nyaah waaic mbuo yaac mv gunv, mbuo longc saa-dorngh zoux haaix nyungc mbuo dorh saa-dorngh mingh nduov ninh mbuo, maaih nyungc dorngh dorh mingh nduov ninh mbuo duqv mi'aqv. Maiv gunv nyanc fai hopv fai ih zanc yiem mbuo deic-bung oc, haaix nyungc mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo hopv nyei ga'naaiv baac maaih gaam nzengc mi'aqv. Janx zungv gorngv wuom-gaam oc. Jiex Taiv waac น้ำหวาน wuov, wuom maaih zoux daaih gaam gorx hopv. Ga'naaiv ngaengc oc, ice cream mbang ngaengc nyei wuov, zoux daaih gaam gorx yaac benx ga'naaiv ngaengc, yaac benx ga'naaiv gaam mi'aqv, maaih jienv saa-dorngh. Ih zanc mbuo nyanc nyei hnaangx oc, maaih deix mienh zungv corc zorqv saa-dorngh, zorqv ga'naaiv gaam an jienv hnaangx yaac benx gaam nzengc mbuo nyanc nyei ga'naaiv mi'aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh oc, ih zanc mbuo hopv nyei wuom haaix nyungc gaam nzengc. Yiem gorngv mbuo nyei deic-bung naaic weic mbuo hopv ga'naaiv wuom gaam dauh, mbuo maaih ziex nyungc ga'naaiv baengc yiem mbuo deic-bung. Weic zuqc mbuo oix gaam nyei ga'naaiv. Maaih sienx Yesu nyei mienh, oix mv sienx Yesu nyei mienh, oix zoux sic bun ninh mbuo hnangv benx gaam nyei mienh. Yie oix benx gaam nyei bun taux mv sienx Tin-Hungh mienh. Yie mv oix zoux nzauv daaih haih laapc zuqc ninh mbuo nyei mienh. Yie mv oix mbuox ninh mbuo zien leiz, yie oix zoux gaam nyei bun taux maaih sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo oix mv sienx Yesu nyei mienh oc, zipv ninh mbuo hnangv ninh mbuo zipv dorngh nor gaam, oix a'hneiv ninh mbuo hnangv a'hneiv dorngh nor gaam, taaih ninh mbuo hnangv ninh mbuo taaih dorngh nor gaam. Mienh camv nyei a'hneiv dongh ninh mbuo, hnangv yie gorngv nor, ninh mv oix gorngv, O, mbuo zoux nzauv aac. Mv oix zoux nzauv daaih laapc deix yie mbuo zoux waaic sic. Yie mbuo zoux waaic sic nor, meih caux yie mbuo nor, meih gorngv naaic dorngc nyei sic nor, mv oix caux. Hnangv nor nor, meih oix meih gorngv a'hneiv nyei gaam nyei, a'hneiv yie mbuo zoux nyei sic nyei. Zoux sic zuangv baamh gen, zuangv baamh mienh. Mv daan hnangv oc, mbuo gaam nyei sic, mbuo zoux saa-dorngh naaic, mbuo zoux sic zuangv baamh gen, bun mbuo nyei zingh ginx, bun mbuo nyei ziangh maengc hnangv nzauv tuix bouc nor. Yiem naaiv mbuo naaiv, mbuo maaih deix gorngv nzauv tuix bouc liuz zungv buatc jiex oc. Mouz laanh mienh yiem naaiv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zuqc mv dungx bun mbuo, mbuo mv horpc zuqc nyanc gaam nyei ga'naaiv ndongc haaix camv, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Lengc jeiv maaih saa-dorngh camv nyei oc, nyanc hopv nor, haih hoic mbuo nyei sin. Mv baac mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, heuc nyanc lai-maeng tengx nor, haaix dauh mv oix nyanc dongh mv gaam ga'naaiv. Haaix nyungc gaam ga'naaiv mbuo nyanc. Mbuo ih zanc mbuo mangc mbuo wuov ndau huox ndau poux naaic, haaix nyungc yaac baac mbuo an jienv ga'naaiv gaam nzengc bun mienh nyanc aqv. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, maaih camv nyei ga'naaiv oc, kungx saa-dorngh hnangv. Mv gunv gorngv ninh mbuo longc ga'mbaeqc zoux daaih fai, mv gunv gorngv ninh mbuo longc gamh ziex zoux daaih fai oc, zoux benx saa-dorngh daaih bun mbuo longc. Ih jaax maaih wuom-gaam, lai-gaam, orv-gaam, haaix nyungc gaam mv baac mbuo gorngv nzengc maaih nzengc aqv. Orv zuqc ninh mbuo gorngv maaih sweet and sour. Orv-gaam orv-sui zorpc jienv nyanc aqv. Yesu ninh daaih njoux mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem hmuangx nyei, yiem zuiz buoz-ndiev, bun mbuo nyei maengc oc, mv zeiz bun mbuo zoux gaam nyei bun taux mienh, bun mbuo gorngv, Ov, bun meih mbuo oix gorx yie. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv zuqc ging-borqc. Maaih leiz gorngv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh oix zuqc ging-borqc. Se gorngv mbuo mv zuqc ging-borqc, dongh mienh oc, yiem hmuangx nyei dorngx nyei mienh, yiem huv nyei dorngx nyei mienh, mv baac mv ging-borqc taux mbuo zoux, weic zuqc mbuo mv zeiz nzauv laapc taux ninh mbuo, weic zuqc mbuo zoux saa-dorngh bun ninh mbuo a'hneiv, bun ninh mbuo gaam, bun ninh mbuo oix mbuo nyei mienh. Saa-dorngh naaic hnangv nor. Yesu mv zeiz gorngv heuc mbuo yiem naaiv baamh gen, hmuangx nyei baamh gen zoux gaam. Yesu gorngv heuc mbuo yiem hmuangx nyei baamh gen zoux dang bun ninh mbuo. Mv zeiz gorngv yiem im nyei deic-bung oc, lungh ndiev zoux haaix nyungc oc, zoux gaam, mv baac heuc mbuo zoux nzauv bun taux ninh mbuo. Mbuo zunh jaav leiz mienh oc, gitv gitv lungh ndiev. Mv gorngv dauh mienh mv haaix zanc gorngv waac gaam nyei yuoqc yie mbuo, gorngv waac daaih yungz deix yie mbuo nyei waac. Kungx gorngv taux heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz gan longx Tin-Hungh hnangv. Heuc gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh cing-nzengc, yie mbuo zuqc cing-nzengc. Kungx gorngv taux yie mbuo deix jauv heuc yie mbuo zuqc goiv hnyouv zoux daaih lorz Tin-Hungh. Mv gorngv deix gaam dongh yie mbuo oix muangx nyei wuov deix aac. Gorngv dongh yuoqc deix yie mbuo, yungz deix yie mbuo, gaam deix bun yie mbuo mv zeiz, caux mv gorngv naaic gaam. Maaih deix mienh yiem deix nor deic-bung ninh ziouc gorngv, meih gorngv nyei waac hnangv nzuqc laic gau nor, nzopv taux yie mbuo. Maaih deix gorngv hnangv bouv nor laic gau piqv zuqc yie mbuo. Yie mv maaih nyungc hnyouv gorngv oix gorngv daaih, yie fungc oix maaih haaix nyungc hnyouv gorngv gauh guangc nyei ziangh hoc fai guangc mbuo nyei ziangh hoc daaih, guaix yie ndau gorngv waac daaih hoic mbuo fai gorngv haaix nyungc waac daaih mv bun mbuo duqv longx oc. Weic zuqc yie gengh zien-zien nyei buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv nyei, oix bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei zien hnamv. Hnamv nyei mienh naaic buatc maaih huv nyei dorngx oix zuqc dorh nzauv mingh an zorc bun mbuo haih laapc, mv zeiz dorh naamh daanx fai zorqv dorh saah-dorngh mingh an jienv bun aix jaa huv. Weic naaiv mbuo buatc taux zunh jaav leiz nyei mienh yiem gitv-gitv lungh ndiev, doic-doic lungh ndiev benx gorngv waac gaam nyei mienh, benx saah-dorngh nyei nzuih nyei mienh. Ih zanc mbuo mangc hiuv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung zunh doz nyei mienh, douc doz nyei mienh oc, haaix dauh dongh gorngv waac gaam gorx nyei mienh, gorngv waac yuoqc gorx nyei mienh, mbuo hiuv duqv naaic zunh jaav leiz nyei mienh. Mbuo zunh jaav leiz mienh mbuo buatc taux, zorqv mbuo mangc taux ziex yiemc Ging-Sou yiem mangc taux Ti^mo^tai Sou mbuo buatc oc. Mv deix naaiv mbuo gorngv waac gaam nyei, dongh mbuo oix muangx nyei, mv zeiz dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei. Liuz bun ninh mbuo haih duqv longx weic zuqc mbuo a'hneiv nyei ninh mbuo nyei. Mv baac mv zeiz gorngv bun mbuo a'hneiv Tin-Hungh, bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh, haih zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo mangc taux doix-doic zunh jaav leiz mienh aeqv, ninh mbuo nzuih naaic hnangv saah-dorngh nor gaam. Gorngv dongh meih mbuo oix muangx nyei mv zeiz dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aah, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic, zunh Tin-Hungh nyei gem jienv nyei jauv, wuov zanc yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Baulo gorngv, yie mingh taux mbuo nyei laangz naaic, yie mv zeiz gorngv dorh waac gaam nyei daaih gorngv mbuox mbuo yuoqc mbuo sienx Tin-Hungh. Yie mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei waac. Mv baac yie mingh taux yie gorngv kuv fienx, heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zoux nyei zuiz naaic, zorqv mbuo doqc Ko^lin^to mbuo, mbuo zoux nyungc zuiz naaiv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo zuqc goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz mbuo sai duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo doqc taux Ko^lin^to Zingh nyei fienx naaic hnangv nor oc. Baulo hnangv nor gorngv mbuox mbuo, zunh jaav leiz mienh nzorng gau ninh, dongh mv oix ei zien leiz mienh nzorng gau ninh mv fungc aqv. Mbuo baamh mienh hnangv nor, hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv zien leiz, hnamv douc zien leiz mienh, nzorng Ziouv nyei mienh, nzorng douc zien leiz nyei mienh. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic doix-doic hnangv naaiv nor. Zien douc kuv fienx nyei mienh heuc mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux weic mv bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, weic bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, qiemx zuqc Njoux Ziouv, zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv daaih. Zipv Yesu nor, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih, goiv yienc nyei maengc naaiv benx mbiuv gorngv ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor oc. Zoux saah-dorngh nyei Giduc mienh se mv zuqc baamh mienh nzorng oc. Zorqv mbuo zoux saah-dorngh nyei mienh oc, mbuo mv zuqc baamh mienh nzorng mbuo, weic zuqc ninh mbuo ganh yaac guei baamh gen hnangv meih mbuo ganh guei baamh gen. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yo^han heuc mbuo, maiv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei, zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc. Mbuo buatc duqv cing nyei oc. Zoux saah-dorngh nyei Giduc mienh naaic, ninh mbuo mv zuqc baamh gen nzorng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo caux jienv baamh gen zoux fih hnangv nzengc. Yie wuov, Baulo ninh gorngv, Baulo mbuox Ti^mo^tai, haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Mv baac meih ganh hoqc linc sienx wuonv zien leiz, oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc meih hiuv duqv haaix dauh tengx meih hoqc daaih. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 11 yiemc taux 14 yiemc, ninh gorngv mbuox mbuo mengh gorx yiem yiemc Ging-Sou oc. Mbuo buatc taux saah-dorngh nyei mienh, zoux nzauv nyei mienh gengh mv fih hnangv yietc dangh. Mbuo hiuv duqv gorngv orqv nyei mienh orqv jienv mingh, orqv jienv mingh, waaic jienv mingh naaiv baamh gen, mbuo zuqc zoux nzauv jaa zoux laapc jienv mingh. Se gorngv mbuo mv zeiz zoux nzauv oc, mbuo daaih zoux saah-dorngh, mv maaih mbu'ndongx nyei. Mbuo mv zoux nzauv nyei mienh, mbuo daaih zoux saah-dorngh, mbuo mv haih gorngv yie zoux deix nzauv, zoux deix saah-dorngh, mv haih oc. Meih zoux nzauv fai meih zoux saah-dorngh? Yesu heuc sienx ninh nyei mienh oc, zoux nzauv laapc, bun ga'naaiv mv huv mv waaic, Zoux saah-dorngh nor, zoux bun ga'naaiv jaa waaic huv, jaa siepv. Naaiv mbuo buatc mv haih dorh dangh zoux. Zorqv nzauv an ga'naaiv mun oc. Gengh buatc ga'naaiv mbuo buatc oc, gengh gaeng daic nyei germ oc, mbuo buatc taux daic yiem ga'naaiv mun. Mv baac mun gorngv mv baac gaeng daic yiem meih sin. Maaih mienh mv oix gorngv zien leiz mbuox mienh weic zuqc mun. Yie mv oix gorngv zien leiz mbuox mienh, yie mv oix gorngv kuv fienx mbuox mienh, mv oix heuc mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic nzauh jienv mun mienh. Yie laengz zoux saah-dorngh bun mienh caux jienv mienh ndortv deic nyuoqc. Mv baac mv zeiz oc, mbuo zuqc zoux nzauv. Se gorngv ninh mbuo haiz mun deix nyei, mv baac se gorngv meih gengh meih nyei mouz deic naaic hnamv ninh mbuo oc. Meih zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, meih nyei mouz deic naaic meih hnamv ninh mbuo, mv oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Meih mv zeiz gorngv ziqv ninh mbuo, mv zeiz gorngv daanh ninh mbuo, mv zeiz gorngv ki ninh mbuo, mv zeiz gorngv mangc mv jiex ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh daaih. Meih maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh daaih, meih maaih hnyouv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Meih zoux nzauv nyei, nzunc baav meih gorngv nyei waac naaic hnangv nzauv nor laapc zuqc ninh mbuo mv baac, laapc ninh mbuo zuqc mun mv baac bun ninh mbuo duqv longx naaic gauh yaauc jiex, bun ninh mbuo huv jienv mingh. Zien nyei oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc longc hnamv gorngv zien leiz. Mbuo zuqc sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc gorngv mbuo nyei waac oc, zuqc gorngv zien nyei jauv. Mv baac mbuo mv zeiz zuqc gorngv gaam, mv zeiz gorngv yuoqc. Mbuo zuqc gorngv zien. Gorngv dongh mienh oix muangx naaic mv zeiz. Gorngv dongh mienh oix zuqc hiuv nyei se zeiz dongh naaic. Mbuo buatc baamh gen oc, hungx jienv deic nyuoqc mingh. Mbuo mv haih zoux saah-dorngh. Sienx Yesu mienh mv haih zoux saah-dorngh. Mbuo aengx laapc deix bun ninh mbuo gaam deix sueih binc ninh mbuo mingh. Ninh mbuo huv baac, ninh mbuo waaic baac, ninh mbuo ndortv deic nyuoqc baac, yie duqv njoux sueih binc yie duqv longx aqv. Mv haih zie-zie sienx Yesu mienh maaih nyungc juoqc setv. Zie-zie sienx Yesu mienh aah, mbuo cau fiem taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc zinh ndaangc wuov doic ninh mbuo cau fiem taux mbuo, ninh mbuo sai mbuox mbuo, mbuo yaac cau fiem taux dieh doic mienh, mbuo sai mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc. Kuv fienx naaic hnangv nor, kuv fienx naaic maaih qaqv, maaih hatc maaz haih njoux ninh mbuo. Mbuo zoux nzauv nyei mienh naaic hnangv nor, mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, dunh yunh nyei Ziouv, buangv nzengc baamh mienh weic zuqc ninh haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, buangv nzengc doz weic zuqc ninh dunh yunh nyei Ziouv. Ninh se daaih haaix nor haih njoux mbuo? Yesu daic weic bun mbuo duqv ziangh, mbuo, ninh daic liuz buo hnoi ninh nangh daaih, mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Naaic mbuo nyei gong dongh naaic oc, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, porv duqv mengh taux naaic, bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu zoux ninh mbuo njoux Ziouv, ninh mbuo hnangv naaiv zipv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu. Yesu naaic hnangv nor, sienx daaih Yesu hnangv nor, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic weic ninh mbuo. Yesu nyei nziaamv oc, liouc, oc, doix-doix mienh saeng-kuv nziaamv oix zuqc gomv zuiz, mv baac Yesu nyei nziaamv oc, mietc nzengc mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh jienv gorngv sienx Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx hnangv nor. Nzuih gorngv cuotv mienh haiz oc, hnyouv sienx naaic ziangh ei jienv dongh mbuo sienx nyei. Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh en mbuo duqv njoux, mv zeiz mbuo zoux nyei oc. Mv baac nqa'haav laai nyungc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu mienh mv dungx bun mbuo nyei nzauv zaamv. Mv dungx bun nzauv zaamv fai gorngv tuix zaamv yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc bun nzauv nyei mueix haih tuix zaamv oc. Yesu gorngv oc, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc doz guangc bun mienh caaiv hnangv. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang da'3 yiemc, se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, gengh aqc duqv aengx bun ninh nzaaih daaih. Mbuo buatc sienx Yesu mienh nyei maengc oc, hnangv nzauv nor tuix zaamv mingh nor, gengh aqc duqv bun ninh mbuo maengc aengx haih nzaaih daaih, aengx haih longx daaih. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc, yie zoux gong yiem wuov wuic dorngh, yiem wuov camp wuov, maaih nyungc gong aac, taux duih sorng nyei ziangh hoc, taux winter duih sorng nyei ziangh hoc nor, yie zoux nyei gong naaic haaz nzauv nyei mienh. Haaz nzauv nyei mienh oc, haaz nzauv yiem wuov sorng. Liuz wuov zuqc hnoi nor, yie mbuo cenv domh jauv, ninh mbuo longc cie cenv liuz, mv baac jauv-dorn aah, cie cenv hingh duih sorng njiec daaih maqc haic, nzauh jienv mienh caaiv zuqc sorng daaih ngaengc daaih haih ndorpc oc, sorng mbiaangc. Yie mbuo maaih nzauh norm, dongh mv nyungc nzauv naaiv mv zic zinh, mv zic duqv mbuo nyanc nyei. Mv nyungc nzauv naaiv ninh mbuo zorqv dongh mbuo nyanc nyei cuotv mi'aqv, dongh haih nyanc cuotv, mv baac dongh mv maaih nzauh mueiz. Mv baac mv nyungc nzauv naaiv yaac maaih haih maaih mueiz gaux duqv bun sorng yuqc nyei. Liuz yie mbuo zorqv daaih yietc ndunh yietc ndunh nor faix yaac lomh mbu'ndongx dorn hnangv. Liuz yietc mbuoqc nor yie mbuo bouh jienv mingh liuz, mbuo haaz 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 jienv wuov jauv, mienh caaiv bun sorng yuqc jienv mingh. Liuz bun mienh caaiv zuqc deix nzauv nor, za'gengh mv mbiaangc ninh mbuo mv ndorpc. Mv baac deix nzauv yaac haih zuqc zuqc sorng nor, bun deix sorng haih yuqc mingh, dongh mbuo cenv dongx nyei sorng, mbang ngaengc sorng. Naaic hnangv nor bun taux mbuo mangc taux oc, yie longc nzauv oc, mv deix nzauh ndunh aqv, mv benx nyanc nyei nzauv. Mv maaih mueiz nyei nzauv, dongh nzauv tuix mi'aqv oc, ninh tuix liuz ninh mouz deic wuov, ninh nyei nzauv naaic hnangv nor bun mbuo maiv maaih mueiz hnangv dongh mbuo nyanc nyei nzauv nyei, haaz njiec mingh bun mienh caaiv. Se gorngv mbuo mingh jiex sorng nor, mbuo yiem sorng nyei deic-bung nor, ih zanc maaih nyei oc. Yiem wuov domh sorng nyei saengv nor, ninh mbuo nyei cie ga'ndiev naaic zanc-zanc zuqc nzaaux jienv, weic zuqc ninh mbuo haanz deix nzauv daaih dongh mv benx nyanc nyei nzauv bun cie nganx yiem wuov sorng nyei jauv. Liuz nor sorng deix nzauv bieqc ga'ndiev cie ndoqv mingh nor, zoux deix hieqv huv oc. Mbuo buatc se gorngv yiem wuov sorng nyei saengv nyei mienh nyei oc, ninh mbuo cie ga'ndiev naaic haih huv siepv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zanc-zanc hnoi-hnoi ginv oc, bun mbuo nyei nzauv mv tuix bouc, mv tuix zaamv. Mbuo haih ginv zoux caux ziangh bun mbuo nyei nzauv mv maaih mueix, mv tuix zaamv hnangv Maako gorngv nor, nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv nzaaih daaih? Nzauv hnangv haaix nor haih bun nyanc hopv maaih mueix? Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor, laanh caux laanh zoux horpc laanh, laanh horpc fim dongh eix. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv horpc fim dongh eix yiem mbuo nyei jiu-baang nor, bun mbuo nyei nzauv mv zaamv. Mv maaih horpc fim dongh eix yiem jiu-baang, yiem hmuangv doic, yiem maengc naaic, bun mbuo nyei nzauv zaamv. Mbuo mangc taux mienh nyei maengc nyei zaamv naaic, mbuo mangc taux dongh ninh mbuo mv maaih horpc fim dongh eix oc. Mv gunv yiem ninh mbuo jaa fai, mv gunv yiem jiu-baang fai, mv gunv yiem ninh ganh buonv-deic maengc fai oc, mv maaih horpc fim dongh eix caux mienh mv horpc nyei mienh. Mv gunv caux haaix dauh baac oc, mv horpc mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix maaih nyungc. Oc, mbuo buatc taux mv haih gengh laapc, mbuo buatc ninh mbuo maengc naaic maaih nyungc zaamv nyei, mbuo buatc ninh mbuo maengc naaic maaih nyungc huv nyei jienv mingh hnangv gaam nyei jauv nor. Horpc fim dongh eix nyei yiem naaic bun benx nzauv mv zaamv oc. Mbuo mv horpc fim dongh eix nor, bun nzauv haih zaamv. Yiem Lugaa Sou 14 zaang 35 yiemc taux 36 yiemc ninh gorngv, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh bun mbuo nyei nzauv mv zaamv. Mv muangx Ziouv nyei waac nyei nor, bun mbuo nyei nzauv tuix bouc tuix zaamv mingh. Meih mbuo mv muangx mv ei Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc hnangv nzauv zaamv jienv mingh nor. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haih laapc baamh gen. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo mv haih zoux dang zoux njang bun taux baamh gen. Mv gunv gorngv baamh gen oc, ndongc haaix huv mbuo yaac mv haih laapc, ndongc haaix hmuangx baac mbuo mv haih ziux njang. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv nyei ih jaax mienh oc, nyei nzauh mueix tuix bouc weic ninh mbuo baamz zuiz oc, weic guei baamh gen, weic zuqc ninh mbuo, weic ninh mbuo oix mienh a'hneiv ninh mbuo daaih, liuz ninh mbuo zoux saah-dorngh, ninh mbuo mv zeiz zoux nzauv, liuz ninh mbuo nzauh mueix tuix bouc weic oix mienh a'hneiv, mienh taaih ninh mbuo. Yie gorngv mbuo cong-mengh waac, zorngv mbuo doqc cong-mengh nyei mienh mbuo hiuv duqv, yietc ndunh njuov hnangv dongh taaih meih nyei mienh haih mangc piex meih. Cong-mengh waac ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh mbuo laaic gorngv, o, dauh mienh taaih naaic jienv nyei oc, mbuo oix zoux gaam nyei bun taux ninh mbuo, maaih ndunh njuov horpc zuqc ninh mbuo hnangv, ninh mbuo zungv haih taaih, haih daanh meih. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv oc, bun mbuo haih mv tuix zaamv yiem mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv oc dorh jienv mbuo, bun mbuo gengh haih zoux nzauv. Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc zoux gong, bun mbuo zoux nzauv dongh mv zaamv, mv tuix bouc, mv zaamv nyei jauv oc, bun mbuo haih laapc dongh huv nyei sic, huv nyei jauv, huv nyei waaic nyei dorngx bun mbuo nyei maengc. Faan zaqc Ging-Sou nor, Janx-Gikc waac hnangv naaiv gorngv, meih mbuo nduqc nyungc nzauv yiem baamh gen se meih mbuo. Janx-Gikc waac hnangv nor, nduqc nyungc nzauv yiem baamh gen se meih mbuo. Tin-Hungh longc mbuo, longc mbuo zoux kuv sic oc. Longc mbuo zoux kuv sic hnangv nzauv nor, laapc jienv baamh gen. Matv^taai Sou da'5 zaang 16 yiemc gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo Zaangc Diex. Mbuo zoux nzauv, mbuo zoux dang oc. Nzauv laapc jienv, dang ziux jienv. Mv gunv gorngv baamh gen huv jienv mingh, baamh gen hmuangx jienv mingh, mbuo zoux nzauv laapc jienv bun ninh mbuo mv huv jiex ndaangc. Hmuangx jienv mingh mbuo zoux dang ziux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mangc duqv buatc mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh njoux mbuo, yienc mbuo, zorqv mbuo yiem orv oc, yiem orv huv nyei dorngx oc. Tin-Hungh yiem mbuo yiem zuiz naaic hnangv nor, zuiz naaic hnangv nor, yiem huv nyei dorngx Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Yiem huv nyei dorngx njoux mbuo cuotv daaih, zorqv ninh nyei nzauv daaih laapc jienv mbuo, bun ninh nyei waac laapc jienv mbuo oc, bun mbuo mv huv jienv mingh yiem naaiv baamh gen. Mbuo nyei maengc benx maaih mueix nyei nzauv. Hnangv nor mbuo zuqc benx maaih mueix nyei nzauv, mv zeiz benx saah-dorngh yiem naaiv baamh gen, bun baamh gen aengx jaa huv jienv mingh. Hnangv zinh ndaangc mv gaengh maaih fangx-namx, yie gorngv mbuox mbuo nor, mv gaengh maaih refrigerator nyei ziangh hoc, longc nzauv nomv jienv orv. Haaix norm dorngx yie jangx zuqc orv maaih gaeng oc. Yie corc jangx duqv zanc zinh ndaangc orv-laapc, yie jangx duqv deix nyei. Ninh mbuo zorqv nzauv nomv nomv jienv, mbuo zuqc nzaaux liuz haih nyanc, mv zeiz nor nzauv zaih gorngv nyanc mv duqv oc. Mv baac haaix dauh mienh lueic mv nomv longx oc, hnangv jienv huaang huaang zaangh zaang nyei nomv, maaih deix orv naaic ninh mbuo gaatv daaih maaih hengx yiem mbu'ndongx, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo mv zorqv nzauv nomv bieqc naaic gu'nyuoz oc, mungz za'naaic bieqc norm dorngx ndaauc jaux butv gaeng huv yiem naaic. Gorngv taux norm fangx mbuo haiz ga'nziev gorngv mbuo jangx taux naaic, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mv zeiz nzauv oc, mv zeiz bun nzauv nomv jienv norm dorngx, mv bun Tin-Hungh nyei waac, mv bun Tin-Hungh waac norm-norm dorngx nomv nzengc mbuo, saturated, janx nyei waac gorngv mv bun Tin-Hungh waac saturated yiem mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo, gunv jienv maengc. Zaih dangh nziouv zanc maaih norm dorngx yiem mbuo nyei maengc, maaih gaeng haih daaih ndaauc jaux, mungz haih ndaauc jaux daaih haih huv yiem mbuo nyei maengc. Jiez gorn huv daaih nor, hnangv nzauv nor, mv maaih jaax-zinh, mv ziqc zinh, mv haih laapc. Se gorngv mbuo mv maaih, mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daaih mv haih laapc dongh orqv nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo oc, mv bun Tin-Hungh nyei waac gunv jienv mbuo, mbuo daaih mv haih laapc. Mienv caux mienh zoux waaic jienv mingh oc. Mienv caux mienh zoux waaic jienv mingh. Mienv oix nduov mienh zoux waaic weic bun mienh haih ndortv deic nyuoqc caux jienv mienv. Mienv ninh daaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Mienv oix nduov jienv mienh camv-camv nyei caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo nyei gong oc, mbuo zoux nzauv, zoux dang bun mienh haih mangc duqv buatc taux Zaangc Diex. Bun mbuo hnangv nor, bun ninh mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv zuqc haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Haaix norm dorngx hnangv yie gorngv nor, haaix norm dorngx mbuo buatc mv maaih orv, mv maaih nzauv laapc, wuov norm dorngx gauh huv. Mbuo mangc naaiv lungh ndiev oc, haaix norm dorngx mv maaih kuv fienx taux wuov oc, buatc wuov norm dorngx gauh waaic jiex, gauh zoux waaic jiex, gauh zoux orqv jiex yiem naaiv lungh ndiev. Baulo mbuox Ko^lo^si Saengv jiu-baang oc, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh. Mbuo zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau horpc zuqc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Ko^lo^si Sou 4 zaang 6 yiemc. Mbuo mv zeiz gorngv waac gaam, dongh bun mienh oix muangx nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oc, gorngv zien, gorngv zaqc, gorngv dongh mienh qiemx zuqc haiz nyei. Mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei, longc hnamv gorngv zien leiz tengx dongh haiz nyei mienh, bun ninh mbuo haiz, bun ninh mbuo haih hiuv duqv kuv fienx. Kungx zien leiz, kungx kuv fienx hnangv haih bun ninh mbuo simv nqoi orqv nyei sic. Kungx kuv fienx hnangv haih bun ninh mbuo simv nqoi mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Kuv fienx Yesu doz benx da'baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Kungx zien leiz, kungx kuv fienx hnangv haih bun mienh simv nqoi orqv nyei, waaic nyei, bun ninh mbuo mv huv. Mbuo nyei waac mv zeiz gorngv gaam, mbuo mv horpc zuqc gorngv gaam daaih nduov mienh sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo zuqc kungx gorngv yungz mienh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc gorngv waac haih yungz mienh nyei. Maaih leiz gorngv kungx zien leiz hnangv haih yungz mienh. Mv zeiz gorngv daaih dongh mienh oix muangx nyei yungz mienh. Mv zeiz gorngv daaih gaam nyei yungz mienh. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang horpc fim dongh eix nyei, mbuo taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac nyei, mv deix zungv naaiv mbuo ziangh daaih bun mbuo nyei nzauv mv zaamv nyei oc. Duqv njoux nyei mienh, dongh Yesu heuc mbuo zoux nzauv mienh, mbuo beiv nzauv mienh, benx jienv nyei nzauv yiem naaiv lungh ndiev nor oc. Mbuo goux jienv mbuo nyei nzauh mueiz, bun mbuo nzauh mueiz mv duqv ndortv, goux jienv mbuo nyei zingh ginx, goux jienv mbuo ziangh nyei maengc. Weic zuqc mbuo benx nzauv, mbuo mv zeiz zoux saah-dorngh. Naaiv naaic mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic hnangv nor, mbuo benx nzauv nyei mienh. Nor mbuo hnamv gaax mbuo ganh oc, yie se zoux nzauv nyei fai? Weic yie ziangh yiem naaiv, yie laapc jienv bun mv huv. Weic zuqc yiem naaiv nyei maengc bun mienh gauh maaih mueiz. Weic zuqc yiem naaiv oc, nyei maengc bun mienh gauh maaih jiu tong. Weic zuqc yiem naaiv nyei maengc bun mienh gauh maaih liepc ngaengc waac, fai nyei maengc gauh benx zorc nyei, fai gorngv nyei maengc benx saah-dorngh bun jaa huv. Yie gorngv yie zoux nyei, mienh zoux nyei dorngc, mv baac yie a'hneiv gorngv zuqc gorngv daaih bun mienh caux jienv zoux dorngc, yuoqc mienh zoux dorngc. Mbuo ganh haih zaah duqv nyei oc. Meih mbuo se zoux nzauv, mbuo mv zeiz saah-dorngh. Zaangc Diex Ziouv laengz zingh. Meih haih beiv yie mbuo, dorh yie mbuo beiv ziex nyungc. Dorh daaih beiv jiem, beiv nyaanh, beiv ziex nyungc, mv baac yie mbuo zungv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Weic zuqc yie mbuo jaaix jiex nyungc-nyungc nyei, meih siev meih maengc jaaix jiex nyei daaih daic weic yie mbuo. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv baamh mienh se jaaix jiex bun Ziouv, weic zuqc baamh mienh nduqc nyungc hnangv Ziouv zeix yie mbuo daaih maaih meih nyei fangx zeiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih gengh hnamv haic yie mbuo, siev meih maengc weic yie mbuo. Meih gorngv yie mbuo se hnangv nzauv nor yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo se nduqc nyungc nzauv yiem naaiv baamh gen weic haih laapc, weic haih tengx, weic haih zoux zorng-zengx, weic mv bun waaic jienv mingh. Zaangc Diex, yie mbuo nyei gong gengh jienv gorngv fungc aqv. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo jaax-zinh benx nzauv jaax-zinh liuz, meih paaiv yie mbuo nyei gong gengh jienv haic, heuc mbuo nor zoux, zunh kuv fienx mbuox mienh hiuv duqv Ziouv. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc mbuox mienh taux yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo mv haih gengh zien-zien sienx Ziouv mv baac mv mbuox mienh taux yie mbuo sienx dauh Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo naaiv baamh gen naaiv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo zoux saah-dorngh, oix baamh gen a'hneiv ninh mbuo, oix baamh gen mienh hnamv ninh mbuo, oix baamh gen nyei jauv taaih ninh mbuo. Mv baac bun yie mbuo zieqv duqv gorngv Zaangc Diex nyungc-nyungc jiex nzengc. Ziouv mv zeiz heuc yie mbuo zoux saa-dorngh nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei bun yie mbuo gengh zuqc gorngv zien nyei, weic bun ninh mbuo haih haiz kuv fienx. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh jiu-baang mienh muoz. Zaangc Diex, ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei doz, ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo haiz nyei. Nzuonx mingh bun ninh mbuo zaah mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo se hnangv nzauv fai hnangv saa-dorngh. Ninh mbuo maengc ninh mbuo zoux nyei naaic hnangv nzauv nor fai, fai hnangv saa-dorngh nor zoux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Zaangc Diex zeiz lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh jiex daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.